ko, saudara. Keberhasilan Yahya Cholil Islam di Minangkabau terjadilah kito satu padu Islam Minangkabau. Di Minangkabau, Bapak Ibu, nan sado urang Minang Islam. Kok ado urang Minang Islam, urang Bapak Ibu? Adat Minangkabau nan disatukan, adaik basandi syarak, syarak basandi kitab. Ah, betul, betul tu. Kini kaji awak khusus untuak kalimo pulang. Bisuak ambo pulang lai, kami aman, ndak pulang kami lai. Mau tunggu, alih pesawat tu bisuak, ah. Kalau tu masuk, sama perlu dicuci bola. Apa yang ada tu? Ambo ndak tahu patang ambo kalau sakali hari Salasa. Kiro di lauik, di ma nyo bana lauik? Ka ma lauik? Di ma nyo bana lauik? Medan Padang tu. Ka ma lauik pesawat? Mau cari aja peta, Medan Padang di ma lauik? Sudah lauik. Ka ma pesawat tu lagi? Iduik ka batuka jo mati. Kadang-kadang tu, dunia ka batuka jo akhirat. Ambo ulang baliak. Iduik ka batuka jo mati. Lai picayo? Picayo tak picayo, amuah tak amuah, tetap. Mak lah capek. Iyo, Mak, yo. Kalau memang di mak lah tu 62. Lah labiah. Labiah lah, labiah. Tidak, Tuhan masih sayang, Mamak. Masih diagiah waktu tu, iyo, Mak. Ibadah, baik-baik, sepakat. Dah, dunia akan batuka jo akhirat. Mako, saluruah anak Minang, khususnyo masyarakat nan sabaris, baiak itu buah kaba, baiak itu tokoh, baiak itu buah aluang, baiak ulaan, sikabu bukik, di mano sajo atau di mano juo urang tahu, Medan di siko, Pakanbaru, Brunei, Jambi, Malaysia, di mana saja anak-anak Minang berada, pastikan kito ingat di mano awak iduik, tolong kana bana bahwa kito akan kembali. Medan tu dak salah buliah, saudara. Alah, buliah Medan. Alah, tu yang kami nak jalan kembali. Nah, atas dasar apa? Kalau ngomong masalah mati. Kalau di sana, perantau-perantau Minang, khususnyo PKB atau Piaman, atau Bawah Kaba, kalau kito takana, Bu, kalau takana di awak di sana, takana di awak, baso awak ka berkurang ka Allah, lai takana di awak baso lagi, insya Allah, kito akan manjunjuang titah Allah, akan manjunjuang titah Nabi, akan manjunjuang titah guru. Quran itu, "Ya ayyuhallazina amanu atiiullah wa atiiur rasul wa ulil amri minkum." Ayat bahasa Melayu. Wahai orang beriman, junjuang titah Allah. Junjuang titah Nabi. Dan junjuang titah guru. Kito urang Palembang baguru, kan? Sejarah mencatat Inyiak Syekh Burhanuddin berhasil mengislamkan Minangkabau. Sadunianyo, Pak, Minangkabau lah yang Islam secara damai. Nagari-nagari lain, Jawa, Islam dengan perperangan tu. Arab masuk Islam, ketumpahan darah. Madinah masuk Islam dengan perperangan. Tapi Minangkabau masuk Islam dengan arif bijaksananyo Tuan Syekh Burhanuddin. Bangga kito mambuek namo jadi Syekh Burhanuddin 50, 70 tahun yang silam dari Walanda. Tahun bara tu? 50. 50 berarti lah 69 tahun yang silam. Berarti ketua lahia itu dulu. Ketua lahia itu lahia. Bosan. Ayah, ayo lah. Tahu apa itu ya? Nah, tu nan bana sabananyo. Kalau ya, harus beda. Nah, iyolah. Jadi, Tuan Syekh Burhanuddin, kebanggaan itu urang Pakanbaru, kebanggaan itu urang Ulakan, kebanggaan itu urang Pariaman khususnya, dan umumnya kebanggaan Sumatera Barat. Sumatera Barat, Minangkabau berhasil disatukan adat dan masalah Inyiak Syekh Burhanuddin fil Quran. Sebelum Inyiak Syekh Burhanuddin masuk, sebelum Syekh Burhanuddin pulang dari Aceh, sebelum Syekh Burhanuddin membawa Ahlussunnah wal Jamaah, dah banyak ulama jagat Islam ini dah bawa, tapi ndak berhasil Islam. Tapi Inyiak Syekh Burhanuddin dengan damai saja. Syekh Burhanuddin teori murah dia. Teori mamasuakan Islam ka Minangkabau ko dengan syarat urang Minangkabau ko ndak disingguang-singguang, ndak dibangih-bangihan, ndak diharam-haraman, ndak dibid'ah-bid'ahkan. Manga karajo urang Minang wakatu itu, itu dari karajo. Manyabuik namo Allah sa-Minangkabau ni, Pak, sahari bajalan jauah lebih. Sa-Minangkabau ni pandai manyabuik Allah. Pas waktu tu, Pak, musim layang-layang. Tahu jo layang-layang, mamak layang-layang? Saya mamak, tahu lah mamak tahu. Pandai lah, Pak. Udah, dia tahu jo layang-layang. Lain. Main layang-layang, ndak diharam, ya. Kok bataruah, ndak diharam, ya. Main kalereng, ndak diharam, ya. Main pandu anak, ndak diharam. Bataruah, ndak diharam. Bagaimana? Dimasukinya. Tapi layang-layang tu doakan duo je. Allah. Aja apa? Alun. Aja dah sekali. Asal dengar patah tu dah. Ah, alhamdulillah, kuliah lah. Allah. Alun. Allah. Allah. Aja sekali itu dah. Allah. Allah. Sahari tu, Pak, satangah lapang sabuah itu pandai manyabuik namo Allah. Itu arif dan bijaksana. Kalau alun kan dia tahu ni, sama aku katakan. Allah, alun dia sudah. Ah, tak? Ah, dengan bijaksana. Itu ndak bisa kito bantah. Kito wajib positive thinking, itu ndak mungkin bohong. Manga karajo manga mengkalereng. Ah, bacone bis. Baco bini nya, baco bi yang bis. Nah, pandai juo manyabuik bis. Tapi lah, pandai manyabuik bismillah. Itu kode etik caro manyampaikan urang Minang. Tibo paja kini di Minangkabau, dikecek bid'ah. Andak diracun paja awak. Awak mulai, iya, iya. Saya samalam awak dikini kecek bid'ah. Lagi ada tadi, jangan lidah berjalan. Lagi dia racun matian. Baik. Lagi racun matian urang. Lagi ada dua racun. Bangun bid'ah itu. Bid'ah tu beda dengan Nabi. Kau dah Nabi, kau dah Nabi, kau dah Nabi. Banyak kau apa-apa dengan Nabi tu. Banyak anak haram tu. Kau, kami ingin tahu lah kau. Baa mangko badikir-dikir. Dikir tu bahaso Arab, tu lah budak. Bahaso dikir tu bahaso Piaman. Nah, sabananyo dikir tu ndak dikir jo. Zikir. Mangana. Di urang badikir tu mangana Nabi Besar Mustafa Muhammad. Anak pertama sekali tangan ayah. Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad, ya Rabbi, salli alaihi. Awak ndak ngarati. Yo, berarti yang ngomong-ngomong tu, itu artinyo terlalu cinta. Urang kalau cinta ka suatu hal, pasti nunggu. Mau singgah dulu, mau kena jatuh cinta, nunggu kalian sekali ya. Wacok, Pak. Aduh. Malam-malam lah. Malam Medan lah. Kalau bajalan tu, awak dulu waktu tu zaman Covid dah, ya. Ah, sekarang jadi tak macam. Kopi berapa semua orang. Oh, itu Ah, kalau lah, tu ada sesuatu. Kan iyo tadi? Iyo kan? Iyo. Atau balai, astagfirullah. Astagfirullah. Cukup. Nah, iyo, iyo. Urang badikia dek cinto ka Rasulullah. Sahari samalam awak zikir mangana Rasulullah. Awak dek indak pandai, Pak, mangko ditolong, minta tolong ka imam katik. Jadi artinyo apa? Kalau ado dunsanak ambo urang Ulakan kah, urang Bawah Kamar kah, urang Toboh kah, urang Luak-Luak, urang Minang kah, atau urang Pariaman khususnyo, mambid'ahkan, jan salahkan dia, nyo dek alun tahu lai tu, ah. Nyo dek alun tahu, yo udah pantas di sajo nyo tu. Kamu dek tadi nyo, baru bawa di mana itu, ya? Sadia itu paling utama. Langgar apo itu? Langgar Ujuang. Tibo di Langgar Ujuang. Seorang besar, tak ada urang subhanallah. Ka mana, Pak? Ka mana, Pak? Terus ada kulit toya. Tapi awak sadar, awak kan dek indak tahu. Ado lo, apa komplain? Oh, alun tahu, eh. Dicaliak terus spanduk tadi kirim, patang-patang, eh. Takana. Tapi yang enggak, kok kira, ya. Di mana kok orang di jalan utama ni. Ah, kecek kakak ko, oh, 10 minit tu, Bu. Aman. Ko sopir-sopir protokol. Ni ada kawan dia sopir tu. Kalau dia pakiah, pakiah dia sopir letnan. Alhamdulillah. Kakak ambo, kebetulan anak urang Koto. Ambo urang Koto. Ado urang Koto siko ka surang dio. Caliaklah, kalau gagah-gagah tu Koto. Urang Piliang ado? Ah, bako ambo. Urang Sikupang ado? Bisan ayah ambo. Urang Tanjuang ado? Bisan, bako ayah ambo. Urang Mandailing ado? Urang Mandai ado? Urang Caniago ado? Kawan ayah ambo. Jadi, jangan katakan kito ndak barunsanak. Barunsanak je lah, Pak. Awak Koto, ah, mamak ambo. Awak Piliang, oh, bako ambo. Awak Tanjuang, bako ayah ambo. Ayah ambo nan urang Tanjuang. Awak Sumbang, oh, ipa-ipa ambo. Ambo Sumbang tu, urang Sumbang. Kebetulan urang Sumbang ni, urang masak sabun di Pariaman. Bupati Sikumbang. Wakil Bupati Sikumbang. Urang rumah Ungku Muhammad Arif, Kumbang. Oke, kita lanjutkan tujuan kita tadi, Pak, yaitu kita kan wirid umum. Kebetulan, alhamdulillah, berkat kebersamaan ketua dan negosiasi dengan urang nan mambawa kembali, terjadilah Darul Wali Sikola. Sabana hebat caro Tuhan menentang Bapak Ibu. Ambo sabulan di balakang diagendakan ceramah di Musajik Sudirman Binjai, Jalan Sisingamangaraja. Kiro sabulan di balakang tu, ambo prediksi karano wajib pakai vaksin dan PCR, mako ambo asiangan ari 3 ari. Sahari di oto ka situ, sahari mangaji, samalam mangaji, dan samalam pulang. Tu 3 malam sahari. Kiranya, alhamdulillah, dek Allah Taala, tibo surek vaksin. Tibo surek vaksin. Tu bisa naik pesawat, mako baluanglah hari dek awak kini. Tapi bukan pulang tadi lewat. Lewat tu, baru rumah bisuak. Tapi dek karano awak naik pesawat, alhamdulillah, acara nan ari Kamis ini, siang tadi di IKN. Maka Allah mampartimbangkan kito di Musajik Syekhudin dengan caro bakecek kato tadi, indak disangko-sangko. Niat yang lamo diberikan dek Allah kini. Amin ya rabbal alamin. Juo kito berdoa, mudah-mudahan di tanggal 1 atau bulan 1 tahun baru Hijriah, tahun baru Masehi Islam, bersejarah musajik kito diresmikan oleh seorang ulama besar, orang yang sangat terkenal, dan juga Ahlus Sunnah wal Jamaah, dan juga jaringannya cukup kuat di Sumatera Barat, dan sering berceramah bahasa Minang. Yaitu Bapak Tuan Abdul Samad. Semoga terlaksana. Amin ya rabbal alamin. Kembali ka permasalahan. Mau tanyo awak liak tu, iyo dek ka mati awak? Yo. Kau capek, iyo dek ka mati awak? Yo. Oh, baru dia, iyo. Labiah wakatu dah. Yo, ngaji kecek Abdul Somad, 60 mililiter atau 60 mili. Lah bara? Itu 300 mili. Ado kan duo. Samo tu. Nah, kini apo makna dulu? Mati bahasa Arab. Asal kato mawata. Mati bahasa Arab. Bahaso awak e pulang. Apo bahaso awak e? Duo. Pulang deh. Pulang tu mamak tu juga di situ. Pulang. Artinya, kalau ado urang maninggal, kalau ado urang mati, artinyo urang tu pulang. Agak jawab deh, si anu lah berpulang. Kalau pulang, sebetulnyo kalau pulang ko dirindukan. Kalau pulang ko diinginkan, tapi fakta dan kenyataan, sapo sia dunsanak ambo siko nan pingin capek mati? Ayo, Pak, ayo. Lambe. Pak, kalau sudah ada tulis. Karena iyo, iyo, kalau maningga, awak ada tulis. Karena awak mudo lalu. Kan di awak itu tulis lah. Ah, itu problemnya, Pak. Permasalahannya ndak ada ditinggal. Sabananyo sepi. Kenapa banyak orang takut mati? Persoalannya adalah mati adalah perjalanan yang sangat panjang, butuh bekal yang sangat banyak. Mati tu, Pak, salamo-lamo e. Iyo, salamo-lamo e. Ajo mati bisuak, mati salamo-lamo e. Iyo. Ibu dia ada cerita. Kok babaliak jadi babi? Cubo, di dunia awak iduik 60, 70 tahun. Kok babantuak, Pak? Baserak-serak awak di dunia mancari makan. Ingkin kamari awak mancari makan. Untuak iduik 70 tahun sajo. Kok salamo-lamo e di akhirat, bara kiro-kiro awak siapkan bekal. Kan itu maksudnyo. Di dunia ko banyak 60, 70 tahun ni, Bang. Tu lah barena tu zaman kini. 80 payah mancari. Kalau zaman awak tu kan ado cari 80. Kalau mamak tu mungkin jadi urang lamo, mungkin bisa 80. Tapi lu bayangkan kan kini, eh. Gua pagi tu, pagi esok makan soto, makan kecap, makan soto kacang, lah, sekian buang. Tadi bagi-bagi kue, Pak, tu, Pak. Ah, sudah tadi tu. Banyak makan lah. Ayo, makan lah lagi. Yo, kalau hati tu, ambo lah banyak pangalaman, Pak. Asal urang ni buat dapek makanan. Man. Pecah sampai tu, Pak. Pecah sampai tu. Yo, urang makan tapi orang. Lu pakai dia ni. Awak mangaji dulu atau makan? Tatahan lagi 20 minit, tahan. Sajam ni tahan. 20 ambo. Awak baru sana, tapi 22. Dewasa. Nah, oke, beko, sampai dulu ya. Ambo nak lamo ngaji dulu. Kalau awak sampai makan minum kopi, kalau mau ngaji dulu, beko. Nanti juo. Cuma ambo targetkan Bapak Ibu minimal di rumah aja 60. Itu biasonyo meleset, kalau masih seketek. Lah, ya, kawan, mari dulu. Mari, di dunia 70 tahun, Pak, 80 tahun, Pak. Ingkin kamari awak mancari rasaki untuak biaya salamo 6 atau 70 tahun. Kini coba berpikir, awak kalau pai ka akhirat, salamo-lamonyo aja. Kiro-kiro bara awak siapkan nan ka dibawa ka akhirat? Kan itu yang perlu kito pikia. Umah tu alah jadi tu. Oto lah Pajero lah jadi tu. Avanza dua ini di mana betul? Anak lah saleh anak tu. Amin. Kalau ni bara tigo je. Adi tu. Alam tu, sagalo saketek dunia lah cukuik. Kini nan ka dipikia kok nyampang bak kecek urang Piaman, kecek urang kampuang wae. Kok nan baunyo datang manjapuik. Kok manan-mananam datang mambubuik. Tibo malaikat mauik. Awak sadang duduak di suduik. Lansuang tatung. Alah, ni lemak tu. Nah, awak contohnyo. Ya. Biasa memang malam-malam boleh. Nah, kalau pulang, kito cari undang-undang yang kalau lah ado. Pulang kampuang tu, Pak, bajalan babuah batih. Malenggang babuah tangan. Kito lihat, kalau pulang awak dari Medan ko ari bawah, salah. Pulang dari Pakanbaru, abuah tangan awak. Pulang awak di Jakarta, ari bawah. Pulang awak dari Padang, ari bawah. Pulang awak dari dunia ka akhirat, ari bawah. Lambang ayo. Aman. Sip, yo, bagus. Lai dosa ambo sadar kiro. Lai takana. Kiro nan ka dibawa pulang tu amal. To the point sajo, beko. Sampai hari ini, dunsanak, mande-mande, mama-mama, ajo-ajo, uda. Sampai hari kini, kok nyampang mati awak, alah cukuik gaso ka dibawa mati? Jawaban yang sangat cerdas. Kalau alah, jawab ambo sungguah je mati langsung. Alah, coba kalau alah, mati lah, eh. Tapi mujua jawab lai alun. Berarti awak menyadari ke sana. Sanak ambo sanajo baiak Koto, baiak Piliang, baiak Tanjuang, baiak Cilebong, baiak Mandai, baiak Sumbang, baiak Jamba, apapun suku anda, kito badunsanak. Apo nan mampadunsanak Allah adalah Islam. Syekh Burhanuddin iko bersatu. Keberhasilannya sebagai Islam Minangkabau, terjadilah kito satu padu Islam Minangkabau. Di Minangkabau, Bapak Ibu, nan sado urang Minang Islam. Kok ado urang Minang Islam, urang Batak itu. Adat Minangkabau nan disatukan, adaik basandi sarak, sarak basandi kitab. Ah, betul, betul. Kini kaji awak khusus untuak ka dibawa pulang. Bisuak ambo pulang lai, kami anak, ndak pulang kami lai. Mau tunggu, awek pesawat tu bisuak, ah. Kalau tu masuk, ambo perlu dicuci bola. Apa yang ada tu? Ambo dah tahu pertama kalau sekali Selasa, kira dua laut, di mana pun juga laut. Kamarin lawik awak, di Mado, lawik awak, lawik Medan, Padang tu. Kama lawik pesawat tu? Macam mana peta Medan ni Padang ni lah. Sudah lawik. Kama pesawat tu lagi? Iya, lawik awak. Kama lawik awak tu? Apa langsung, apa langsung, shoo. Langsung. Langsung ada putuih yang jauh tu. Kecek bangku lah sajo. Capek tak lagu dia. Lah. Habis ka dibawa pulang. Lah jaleh dunsanak ambo, nan ka dibawa pulang aman, disurvei sampai hari ini, dunsanak masih mangaku alun cukuik ka dibawa pulang. Kalau alun cukuik ka dibawa pulang, kan mulai wak kini maningkekkan volume ibadah. Jan takah tu jo tapi ketua. Ketua sumbayang limo kali, bisuak kok tambah lagi ketua, buek anam. Iyo. Ada galak tu. Tambah ciek dengan duha. Ketua usaho, usaho rata-rata koordinasi, rata-rata nasi segala macam kota kan ado mah. Awak duha. Ayo dengan Pak Ketua, duha ni, payah dengan bilai. Dan tentu nama-nama sehat, bugar, perkasa juga sudah. Disangko pandai ka sampai patang, kironyo ujan di tangah ari. Disangko umua lai ka panjang, kironyo mati sabalun balaki. Ado urang barawa. Lo laki mati lo barawa. Lo babini lo mati lo barawa. Cubo pikia, Pak. Babini alun, balaki alun, sumbayang alun, puaso alun, mangaji alun, baguru lah ado, wirid nomor tigo, masyarakat sampai kaya, tu mati. Ah, mati, bocah, sampai mati anak mau bocah. Yo, basoal lu sabagai Allah ya senang. Lu ado sesuatu pun ibadah lu ado. Nan ka dibawa pulang lu ado. Atau mati. Ih, kalau bahaso ambo di YouTube tu, mati anak ambo itu cubo lah. Kadang urang mati, anu mati lah. Urang mati lah haji, lah umrah, lah sadokah, lah bangun masjid, lah berwirid, lah bertasawuf, lah balahia babatin, lah berzikir, mati fantastis. Waduh, jalan. Hayya 'alas shalah. Lai tadanga tadi, boy. Lai. Ayo, ayo. Taruihlah. Iko bapak. Mangana itu? Hantu deh. Sanak, ambo nak mangata, bakoalah, badaminolah, baremilah, main Mobile Legend, main chip, main. Tapi ingek, ado wakatu untuak Tuhan. Tuanku ndak ka managak doh. Awak tanagak badamino, apo badamino lah. Tapako baa lombok tigo kali, pi bilo urang azan, pehan. Honda. Ngolo, urang azan. Basumbayang tu iko lah. Allahu Akbar. Ah, tunggu, tunggu. Itulah ado jo sangenek bantuak urang. Kok taruih? Saja itu kue alam, alhamdulillah, maisir wal azlam. Minuman keras, mabuk-mabukan, tapi taruah, bakoa, bajudi, bacin, barimino, pokoknyo jaleh haram. Mamari ndak managak doh untuak pataruih. Cuma, tolong mulai bapikia lai, kok lai takana awak ka mati. Apo tu, eh? Apo nak ketua Islam? Iyo, mati saurang. Ketua undang-undang Islam, saya baca. Coba. Mentala gagah hitam sajo nanti. Benar tu, eh? Udah, cubo dulu, apo dia? Kalau apo dia, cubo dulu. Kalau bagagah kan sempurna. Tapi kalau tak iyo bana, eh, dah lepeh itu sebenarnya. Lado tu undangan di dalam bawah. Kalapo jatuah. Mumbang jatuah. Kullu nafsin zaikatul maut. Saluruah nan barangok mati. Pada mangok tu, Bu. Kok ndak mangok, ndak mati lah. Nyo nan mangok tu mati. Bagi cewek urang ulang, akan bawa ka mati. Iduik. Iduik. Doh, lah, Ali Amirullah. Sabalun Ungku Ali, Ungku Amir tadi tu. Ya. Ha, itu dulu. Tingga ni, makamnyo tu diganti dengan padang. Kan urang lain tu suka suruh dia. Sabanyak mana urang lain? Sabanyak orang lain, sama. Ha, tu. Halo. Halo lah, ya. Bapak-bapak, ibu-ibu, pemuda-pemudi nan di lua, jo nan di dalam, umumnyo muslimin dan muslimat dunsanak ambo yang hadir. Mari kita persoalan. Nah, jadi kalau ado pekerjaan duniawi, silakan. Tapi nan diminta, "La tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah." Jan sampai talampau Tuhan. La tulhikum, jan tadayo dek. Dek gara-gara duniamu, gara-gara anak kito, gara-gara urusan ekonomi, gara-gara urusan bisnis, gara-gara urusan pangkek, gara-gara urusan organisasi, gara-gara urusan dunia, awak lupo kapado la ilaha illallah. Lagi, la ilaha illallah. Ko panyakik dunia kini, Pak. Dek berpacu mambangun, berpacu maangkat ekonomi, berpacu percantik diri, berpacu pergagah diri, ndak takana Tuhan. Nah, kini zaman ambo caliak, memang zaman kini, nan pandai lo ado. Ado nan pambawa foto ni, akan mari foto, nah. Tadi awak pai ka sungai, awak foto. Itu lah sungai, sungai tu foto. Bisa sungai foto lah. Alah, apa foto-foto yang bawa kiamat? Pakiah aja, Mak. Apa pakiah, Mak? Pakiah mangaji, surau. Tu je tu, awak selfie tu je, awak. Muda tuo tu je. Muda-muda je selfie, awak paling foto, awak paling tu lah, awak bisa mana apa ni. Kalau foto-foto tu, selfie. Di bagian tu, awak pun ini je. Ah, dia nak jumpa jadi. Astagfirullah. Lah, ngengek Pak, ibu-ibu, bapak, pemuda, pemudi, dunsanak ambo sadonyo. Ingek-ingek, awak ka bapulang ka Rahmatullah. Kalau awak ka bapulang ka Rahmatullah, lah awak jawab tadi, bajalan babati, malaikat batanyo. Ka dibawa ka akhirat, amal yang soleh. Banyak amal saleh. Nan kaduo, nan ka ditingga. Duo tu je kaji kini salasai ni tu, Pak. Nan ka dibawo ciek, nan ka ditingga ciek lah, Pak. Awak makan lah, yo. Kalau salah-salah ni, ya, Pak. Bisa, ya, banyak ni, Pak. Pijak lai, Pak. Bapak, ya, mamarah jauah-jauah dari Pariaman, tibo-tibo, ah, kaji buku. Antah, ya, alah, antah, ya. Lawak, ya, Pak, ya, cicak, ah. Kan, ya. Palo itu dari bangun, eh. Inyo lawak aja sih, Mak. Tibo di masjid, kan, inyo lah, mulai, inyo baca WA, eh. Bilang-bilang, baca konsentrasi dulu. Jangan lupa, konsentrasi. Innal ladzina amanu wa amilus solihati wa akhbatu ila rabbihim, ulaika ashabul jannah, hum fiha khalidun. Ayo, kau mah lihat di sini. Sado lah kau lihat jadi dulu. Yo lah, kalau tanyo, kau jangan lah tantu. Kalau lah tantu, jangan tanyo, ah. Kalau lah tantu, tantu, eh. Tanyo, ya, Pak. Tanyo, tantu, ya, jadi mau uji namanya. Aku mau uji. Awak lah uji. Kita selesai, Pak, amal soleh. Amal soleh, baso awak amal karajo. Soleh baiak. Kerja baik, amal baik dinilai oleh Allah dengan pahala dan surga. Tapi hati-hati, Ustaz. Baibadah maarok pahalo jo maarok sarugo, Allah tidak rida. Baa kok sumbayang nak ka musajik nyiak? Baa nak ka sumbayang awak di musajik, pahalo e 27 kali lipek. Awak gagal. Baa gagal tu? Kan Nabi mangecek. Barang siapa salat berjamaah, maka dikasih oleh Allah pahala tujuh kali, 27 kali lipat sembahyang sendirian. Kan hadis itu kuat, hadis riwayat, anu, oh, sahih. Dan betul, betul. Allah memang magiah pahalo, Ustaz. Allah memang manyiapkan sarugo, Ustaz. Nan salah sumbayang karano pahalo jo sarugo. Itulah salah. Pahalo memang dijanjikan Tuhan tu kito jo. Cubo kau cameh. Pandai bahasanya tadi. Tapi aja jo. Itu jo. Tapi aja. Kalau jo sungguh dah beban tu lah. Kamu itu pada sungguh. Oh, itu semua dapat beban. Lah, menurut saya, pahala sanak memang dijanjikan Allah. Surga, ibu bapak, memang untuk kita. Dek Tuhan pun nulis itu. Nah, itu memang untuk awak. Yang perlu diluruskan itu apa? Yang perlu diluruskan itu, jangan sampai awak sholat, puasa, zakat, haji karena pahala. Urang Ulakan apo urang tu, Bu? Urang Pariaman apo urang tu? Kalau pahalo tu bahaso awak kan upah. Pahalo tu bahaso awak kan upah tu. Cubolah, awak urang Pariaman bakaji lai di Batu. Maminta upah ka Tuhan baibadah. Bagai contoh lo. Nan lakeh pernah awak kanai. Awak mangko bisa sumbayang takana dek awak nan dak sumbayang subuah. Cubo jawab, sia magiah awak takana? Takana sorang, dia pun diagiah Tuhan bana. Tuhan dia jawab sudah, eh. Gara-gara high school, eh. Tibo gaji serius, takana, eh. Oi, awak takana sia magiah takana, eh? Duduak sia magiah takana, eh? Mati sia magiah? Kalau iduik sia magiah? Talok jo baibadah sia manawan? Baa kok minta pahalo, Pak? Cubo caliak. Awak jo barang batang aia, batang tapaki naiak, Pak. Karuah. Awak ka baju barang, tibo anak mudo. Kama, Pak? Subaliak anak mudo. Ah, naiak ka ateh pungguang ambo, Pak. Ambo subarangan, Pak. Atau ambo dagang, Pak. Alah baso tu, yo, bajolang, alah baso. Bajolang, Pak, tukang dakak kah, bajolang kah? Tukang dakak. Ya, jolang lah, mudah, Pak, mudah dijolang. Dinaiakan ka ateh pungguang. Ibo asuh dia kali itu, Pak. Kecek awak, awak tingga di pungguang awak. Mau paling batingga di pungguang awak. Kiro-kiro ni elok awak tadi tu. Awak batingga di pungguang paja tu. Tu awak minta upah batingga di pungguang, eh. Agak dia paja tu. Alam bodoh je. Aja iman. Dalam malilo je. Alah tu kecek urang tu jawab, mah. Lah jaleh urang batingga di pungguang den. Manyumbayangan buat den. Mambuang sudah den. Tu minta upah ka den. Ni cekak jo, jo. Sakik am. Bodoh tu. Kata si bodoh dah. Kau suruh-suruh aja, Bang. Pada situ, kita main Facebook, ya. Esok ni. Aman. Kita samo-samo seperjuangan. Nah, ini adalah contoh yang sangat mudah untuk sanak mengerti. Cubolah dek, Pak, awak ditolong, eh, awak disubarangan, eh, awak dibantu, eh, nyo karajo tu, eh, tu minta upah, eh. Tu kan, DA. Sakik. Sakik. Ulang baliak. Sakik. Satu-satu, eh. Model tu, Pak, Pak, Pak. Ulang baliak. Awak tagak sia managakan. Allah. Awak rukuak sia marukuakan. Allah. Awak sujuik sia manyujuikan. Allah. Awak ado sia maadoan. Allah. Ni duo urang mangambek, eh. Lai picayo, ah? Dunsanak ibu-ibu ni picayo, ah? Jauah pado Pariaman sampai ka siko dak picayo, mah. Lah baso Piaman babawa, lah itu yang parah-parah. Ndak bisa urang mamungkiri surang Allah tu, Pak. Ndak kan tadi sia manyabuik ayat tu, "La taharraka fid dunya illa biiznillah." Ndak kan manggarik sahalai daun, Manga muncuang, manga pinggan, daun kambiang je dak manggarik kalau dak digarikan Tuhan. Benar. Balasan tiang kaji tu. Iya, iya. Kaji dak tantu, sumbayang indak, puaso indak, mangaji indak, anak masuak sarugo lo mangaji. Lama aja. Dalam. Sarugo lama. Dia kan logika tu juga. Sarugo manga namo sumbayang indak, puaso indak, mangaji indak ajan, mancari buku tu sampai ati sakik. Buku malam, eh. Nama tayo tu, eh, kau tak, eh. Masa yo urang dari mari. Ini jadi itu Muhammad Arif TWS, Bapak siapa? Di mana? Bapak Bijai, Bapak Medan, Bapak IKM. Betul, Bapak Saudara. Oh, itu pacar. Baibadah tak ado, sumbayang tak ado, kalau lamo mangaji, ka masuak sarugo kah itu? Ambo ndak makan di Balandawa, Bapak Ibu. Orang mencintai Allah tu, Pak, mencintai Rasul. Orang mencintai Rasul tu, Pak, mencintai ulama. Tando urang cinta, Bapak Ibu, ndak ulama, kan? Apo pakiah dingin ni? Dah lah, biaso, Bang, kasuai, kan? Ulama urang duo suara lah, malaikat suara berubah. Urang pakiah dingin, pakiah lamo, kan? Ngaji tu, pakiah. Assalamualaikum, mau pakiah. Kau bukan bako, minta maaf, sebenarnya. Assalamualaikum, mau pakiah. Apa itunya, apa, eh? Baik, kan, Urang lamai dakek ngan gulai kambiang tu, ma namo tu, Ketua? Dalam kuah, pas lah kuah, kuah, kuah. Kuah, kuah. Mau, mau, mau je. Pandai ati boleh. Iduik barakah mati baiman. Iko agak mau, mau. Bisuak, di baiman makin jam 3. Perhitungan awak anak gadih tu pulang sekolah. Awak kan gagah. Gagah. Kau di bagus, gagah. Ah, jam 3 tu, Pak, nak SMP, kadang-kadang macam-macam, pulang nak SMA. Wah, galak. Assalamualaikum. Nampak dia pun pakai ganteng di bawah. Alah, seperti akhir lagi. Mabuk buang. Boleh. Boleh. Kalau suami cukup ada tu, bismillah. Oh, itu tu. Dia sambil manyiram, sambil manangih. Wah, manyiram itu pandai. Pandai apa? Ambo kan tahu, ambo mancubo. Macam ni, itu tu pun ada orang yang macam. Tu dia, dia. Lah, kembali ke persoalan kita. Yang amal soleh, amal baik. Mako, barati ndak buliah awak maaro pahalo. Maaro pahalo buliah. Nan indak buliah sumbayang karano pahalo jo Baa caro iko? Pahalo caro iko, kalau jadi tuli, siapa tuli caro iko? Urang tuli ko, baa caro iko dah mabian pahalo, ah. Satu lina tu. Ambo raso memang ndak ado nan ka ditanyoan, kalau lai paham. Nyo nan batanyo tu ndak paham. Baa caro e supayo awak ndak maaro pahalo tu, Angku? Awak mangko ndak ajan pitih 10.000, Pak, bilo awak nandak pitih 20.000. Ajo bagian pitih 20.000. Uda kakak ambo bagian pitih 50.000. Ajo ndak paralu nyo, sabab ko lah bagian pitih 50. Sarugo jo pahalo, Bapak Ibu, bukan ndak paralu dek awak, cuma ndak ka tapikia dek awak doh. Kalau awak mancari nan di ateh tu, ado di ateh tu, Angku, redo, la ilaha illallah. Rumusnyo, Pak, kalau redo Tuhan di awak, sarugo di tangan tu. Positif. Kalau redo Allah dapek, sarugo dari kito. Tapi kalau Allah tidak reda, sebanyak apapun amalmu, setinggi apapun ilmumu, secantik apapun ibadahmu, tapi kalau Allah tidak reda, hati-hati Anda bermasalah. Baa ndak reda Tuhan tu, ko? Sumbayang lai, poso lai, bajakek lai, naiak haji lai, sagalo macam lai. Tapi induak ndak rila. Allah ndak rila, yo. Ado kata Nabi, "Ridallahu fi ridal walidain, wa sukhtullahu fi sukhtil walidain." Reda Allah talatak di reda duo urang duo bapak. Ingin Allah sayang, cari sayang induak Allah. Induak awak ado di kampuang. Paniang juo urang ko. Lai nampak gambar awak lai. Ciek nampak awak ko. Aduh, bana itu. Lai ado induak awak di kampuang. Lai pernah telepon. Lai sini, nah. Iko mantan tu begitu. Video call dulu. Halo. Hai. Balilah, apak tu HP Android tu, Cik. Bara juta, Cik, mah, tapi nan buruak itu. Agak duo di kampuang. Bisa mancaliak gigi opo apak awak. Kok ndak ado, Cik. Bara video call, SMS dak ado, tanyo dak ado. Kecek urang anak awak tu di Bromo, di mano ko, di Galang tu apo halus, yo? Bukan balik, Pak. Kota Masuk. Kecek urang anak awak lah bali rumah surang, yo. Ndak bamotor lah, yo. Baoto, yo, kecek urang. Tapi, nan ayah kato itu tu bini. Pulang sakali ka Pekanbaru. Amak, iyo. Ka Piaman, amak, amak, amak. Manompang lagi, ka Pare Haji, mambali ubek. Maka cek bini, manompang amak, ko makan juo. Alah, so takuik lai, buat mana cek bini. Lo iyo. Tolong. Itu kan, kalau di Pekanbaru, ka Piaman tu ado Kota Haji, Pak. Itu tu, Pak. Kota Haji lah tu. Awak paling duo kali urang ka bini tu. Baru Piaman, Pak. Salah. Sungai Aceh. Tu urang baru tu. Wai laki, kau dapek bini takah ko, rancak mulai kini je. Lain macam. Interogasi. Ajar. Ya. Yo dah. Tahu apa dah? Kau jangan kena ya. Saburuak-buruak induak den, saijau-ijau induak den, satanggiang-tanggiang induak den, ndak kama ka dicari tuka. Bisa induak dituka? Ndak. Cubo pikia, bisa induak dituka? Ndak. Bini ko bisa dituka? Ndak. Laksanakan. Iyo, kalau mereka di sana, ini jua. Ya, sudah buka-bukaannya. Lah berjuang sajak di gadih banyak, manganduang anak awak, manyusuan anak awak, manggadang anak awak. Tu kini nampak dah bilek, kan itu ditukar, ya. Kalau ditukar, ditambah tu biaso. Allah provokasi banyak. Bisu aja lah, kira kalau bapak cewek di muka aku dan telepon. Dia cari Facebook, wah, amat hari nomor telepon ada telepon. Gampang awai tu, awai tu. Bu, kami laki-laki ko ndak sabuah ibu pikir kan? Tahu ibu dak? Labiah daripado baliau ko sudah sungguah itu ibu. Coba, umah ibu, umah sia? Ado sabuah umah laki, eh? Umah Supiah. Baliau tu, tu Supiah. Kok nyampang malang pamintaan, bacakak, bajalan, umah sia punyo? Bini kan? Awak ah, cewek jahit. Aduh, sudah. Sajolah sudah rumah, lah barasi, lah bahoto, lah tingkek rumah. Awak bebek rumah, eh. Aduh, sudah tidak. Anak awak lai rindu ka awak di tangah. Karena tu apa? Kira. Apa model ni, bro? Apa, eh? Kok ndak ado ilmu nak baranak ini? Nan elok. Kalau syarra iyolah nan buruak. Sagadang bijo bayam, kesalahan awak tu sanak, atau kebaikan awak, awak tarimo nanti di akhirat. Dek Allah tu tak ado nan tersembunyi ciek juo sanak. Kalau awak bisa mangecekan, awak ado suaro kecewa. Kecewa itu sama doso. Mangain minta maaf, minta maaf, itu masalah. Tapi Tuhan tahu ati ibu kito kama tahu Tuhan. Ini kalau di tangan ibu, kalau karpet wae. Yo, kalau negara dia karpet. Apa ya? Salah dua. Ande, ande. Lah, ande. Eh, lamo lagi, yo. Ada terbalik. Salah sabalik. 11, 10, 11, salah sabalik. Awak ni masuk batu di kotak awak ni. Ah, dah apa, ini sudah. Nan partamo, nan ka dibawo, amal sakian. Nan kaduo, ka ditinggal, lah salasai, itu sudah kaji. Ndak salasai, ndak mangaji namonyo, Pak. Nyo mangaji ko putuih-putuih, salasai-salasai. Mai Muhammad Arif, ah, kaji, eh. Nan partamo, nan ka dibawo mati, maleh amal saleh. Apa yang dikatakan amal saleh? Amal nan dibuek lillahi ta'ala. Baa surau nan di kini ni? Eh, awak kan lah pulang umrah patang kali kau. Kau nak ka surau, ah, kecek rumah kali dia beko. Itu bantuak amal, eh. Alah, iyolah. Kalau urang yang Yo. Ado nan paling hebat, kadang-kadang tak sadar. Mano ka surau? Iyo, yang satuo ko dek nak. Ko dak ka surau dek nak, kecek urang banyak. Dak ado dapek ridho, gila, ridho Allah Taala. Dapek malapehan sangan dek urang banyak tu. Dapek malapehan malu dek urang banyak tu. Tapi kalau bergerak di sisi dia. Apa pernah dak ka musajik, Pak, gara-gara sangan urang? Lah tanian ka musajik, takana urang tu, Pak. Urang tu musajik, kok indak tadi musajik. Mangalo di awak gara-gara di urang di musajik. Supaya musajik ni kamar ni. Bisa zikir panjang-panjang. Bisa awak tafakur sa'atan khairun min ibadati sanah. Tafakur sesaat lebih baik daripada satahun. Takana urang, samo jo awak ka pai muluik, pai ceramah. Kalau ka pai muluik, takana amplop, eh. Wah, aku jauah ka Minang, wah. Kok pakai tu? Dah jadi pai muluik. Model tu kan turun dia. Muluik ko ka jauah mah, sakian sadakah, eh. Ndak jadi pai. Kalau jadi, sakadar sadakah, Pak. Pai jo awak takana pitih dek awak, pai jo awak pitih tu dah pai jo. Kalau dah pai lain. Tapi kalau awak mancari ridho Allah, mancari syafaat, kalau boleh mancari syafaat, kalau dah awak mancari ibadah, ibadah yang paling besar, Bapak Ibu, mambawa urang ka jalan Allah. Kok takana pitih lah ko? Iyo, kok ado urang, kok ado urang lah. Tu ditelepon ketua awak, eh. Ketua, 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 sejauh, eh, ketua. Tinggal lawan anak kau pitih. Diagiah samo je dia. Oh, kok macam ni? Ndak kami lagi. Nak jadi uji tu. Cubo sudah ngaji lo. Ha, kasih tunggu, urang tak berkai. Cubolah model tu. Cubo uji. Ndak diagiah Muhammad Arif ko bali mobil pesawat lah. Ndak diagiah bali ko lah. Ndak baa. Kami uji tunggu. Kami cubo. Silakan beko. Ndak usah diagiah apo-apo. Sampai kasih. Kalau rasakan awak. Sampai dia lah. Ko jabat ko, Muhammad Arif kan urang mulai fitnah ini, Pak. Muhammad Arif tu pakai tarif. Kalau ka Inggris sekian, kalau ka Malaysia sekian, kalau ka Batam sekian, kalau ka, tak ado, kan? Tak ado pakai tarif. Cewek aja bali. Yo bali kan? Eh, iyo bali. Iyo bali. Apa? Nah, iya, ini berbual. Kau lurus ya, kita. Awak ngaji, Pak. Puncak aja, Pak. Redo. Sakik ke mana, eh? Urang ko sakano mandak bagian. Awak kan diajari Tuhan hati. Hati, sabanyak sajo awak, tambah akal. Hati batu dan batu ambil, Bang. Lalu dia gimana dia, cie? Ah, cie. Ado juo urang ngecek, tibo urang, ndak paralu urang ado ngecek, ndak paralu pakai WA, malah dari ndak ado. Apo kan jawab? Kalau ado urang tu kini dek transparan, ditanyo, "Mah, ini ko, apo kecek baso tu?" Mahal kecek urang. Kecek nikah yo. Nah, agak jago tak ado perkembangan. Kalau badan sanak tu sehat, wakatu luang, insya Allah ambo hadir. Manyabuik maaf banyak, tu maka tu sia tu pasti, ya Allah tantu. Allah tu maha bijaksana, maha adil, maha maagiah rasaki. Amin ya rabbal. Amin. Bah, tingga tu jadi pikia bana tu. Beko sudah lagi pulang sudah, boy. Au, lah, ciek salasai tu, nan ka dibao, amal nan dikarajokan karano Allah. Ibo urang bagaleh, ko contoh terakhir, Pak. Ni, patang salasai ka baso ko ni awak, ya, awak ni, ya. Pai ko awak, insya Allah. Nyo pai bagaleh, karano anak gadih lah gadang. Karano anak gadih lah gadang, awak pai bagaleh. Ndak ka awak pai ko. Panggilan awak 500.000. Itu bulan satu bagaleh. Anak di Polri gitu. Nilai. Ino bagaleh tujuah kali dek pai kawin. Ado sakali tu bagaleh tu nak tipu, man. Ah, dah berasa. Semua dibaca. Anda muncul, ya. Tando anu itu, tando pai bagaleh tadi, maharok sesuatu. Nyo kalau pai bagaleh, aku tapi ajo, ndak paralu ajo, bagaleh mawar tidak. Antah urang pai bagaleh mawar tidak. Ndak paralu diinyo, itu bahasa tak ikhlas. Nah, jadi amal nan dibawa ka akhirat, amal yang ikhlas karano la ilaha. Selesai. Terakhir, nan ka ditinggal. Colah takok dunia, rinduak sanak. A nan ka ditinggaan. Apo jo? Salah. Angek ringin. Apo tak kira, eh? Tentu lah. Kira-kira. Ado tiga dua. Tanah. Salah. Pato. Oh, itu tukang pato. Nah, nan ka dibawo amal. Saleh dia. Nan ka ditinggaan, darapando, sodateso, do. Wajib tingga. Jan dibawo mati. Mambana mo. Pak, ado awak badoso gitu. Lai. Ni bandiang ado doso lo. Oi, selalu urang je, urang je, ado doso. Nama dia kadai ya. Nama urang je batanyo, ado doso. Yang urang tu. Kalau doso, Pak, undangan ado. Ndak ado katiak nan indak lengkap. Ndak ado manusia nan indak punyo salah dosa. Sini dosa, di sana dosa, di mana-mana orang berdosa. Sebaik-baik orang berdosa, orang yang taubat pada Tuhannya. Doso, Pak, di Medan ko, khususnyo bagi kito urang Pakamba, khususnyo bagi kito anak-anak Minang, doso awak tigo. Ndak banyak, eh? Tigo nyo mah. Tingga tigo, mati ado hal. Kok sendek dia mati doso lai tingga. Nan partamo sakali, doso Yosué, mintak pando dodan tena, payah bawa piak muna. Iko ni kaji buah. Ndak musudahan doh, karano wakatu lah mamisahkan. Ambo tunjuakan dulu apo nan pasiak, apo nan sirik, apo nan munapiak. Kalau ambo tunjuakan caro mati, mati kok iko. Tapi so dia. Nan partamo, pasiak. Definisi pasiak bahaso Minang e, tau lai bakarajoan. Sumbayang tu basungguah tu batagak. Oi, sagalo urang lua, sumbayang basungguah batagak. Sagalo urang nan indak sumbayang tu namonyo urang caliak-caliak laki awak ko. Bahkan basuami urang tahu. Kalau nyo indak sumbayang, kunci pintu. Kini kan patang pintu tu. Baliaklah. Baru kunci pintu dia. Ajo lah sumbayang. Ndak bisa singguang di awak. Eh, kami, eh, kami lah. Isuak lai. Lah kan tu, saudara. Halo. So, sumbayang tu, eh. Eh, kalau pasiak, tau lai bakarajo indak. Sagalo urang nan lai tau nan disuruah Allah, ndak bakarajo indak, doso yo doso pasiak. Nan kaduo, doso itu buah doso. Nan kaduo ni doso hati. Doso hati munapiak. Nan dikecek munapiak, iyo dimuncuang indak. Di muko awak ndak dapek kali baco. Halo, Dinda, hadiah Uni, kecek lah. Bisa sanang je. Nah, Uni ini baati je, lah, bisa sajo. Hadiah Uni, kan? Lain ni, dia tu subhanallah, sama hati, Pak. Eh, boleh balakang. Lihat tu, cuma parumpang ni dicukir. Tu urang munafik. Nan katigo, simbawasi tadi, doso nyawa, dikejar siriah ko, Pak, ado nan babuek nan di Allah. Baru sakik juo dikajoan urang. Bangkrut, kadai kan naik. Pai sakali baubek. Ha, dapek dek bajalan, bia limau je. Pakai aia. Pakai aia, dilayang limau tu puta. Cubo ndak pakai aia, layang limau anok ini. Ha, yo manggiliang lo tu. Wah. Bahanyo. Oh, yo, anu, ndak jauah lah, kalau di kaki jalan. Kalau jauah, lengkar kejak tangga. Betul lah, Dek. Ah, dilayang sudah. Manunggu di mau ni. Wah, itu yang tak melawan. Tak melawan, Ustaz. Batambah jo anu awak, oh, Yusuf. Tanyo, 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 leh. Sia ti lah, ya. Ko bantu-bantu, bawa cari aman. Ko bantu, tinggi-tinggi kuniang. Nak jauah tu. Takana sakali. Oh. Nan tinggi-tinggi kuniang tu minantu isuak. Ah, boleh lah kau pakai ikan. Baginda, tibo rumah. Baginda. Ah, kaba. Takana dek awak, apo awak nak baginda karajo, ah? Cek batu minantu, eh. Karena mana karajo tu, oh, cek. Namonyo si. Itu contoh ketek lah. Banyak yang lain-lain sih.